Ub, phooj ywg, tau ob hnub no na, lub hli tag los thiab lub hli no na, yog ib txhoo uas kwv tij taub es yawg hli thiab ntxhoo es yawg ntxhoo ntawd na, thiaj li yog ib kwv tij taub poj niam kwv tij taub yam nkawd ntawd na, es nws muaj ib plab me nyuam, nws tus me nyuam twb loj loj ntawd na. Lub hli no thiab lub hli tag los mas nkawd mus nrov tiag tiag yom. Kuv ces tsis paub hais, koj mus saib hauv TikTok thiab Facebook thiab YouTube ces pom nkawd li pom nkawd xwb mas yog, mas nrov heev, kuv mas xav nrov ntawd xwb yog. Tej kwv tij taub ntawd lawv twb nrov na, loj siab zoo nraug ntxias rau yus no yog yus tseem nrov thiab mas ntshe zam haib. Koj puas muaj tej lub tswv yim qhia rau kuv sob, yuav li cas yus thiaj nrov ntawd ne yog, kuv mas xav nrov heev yog lawm. Puas muaj tias nej maj phooj ywg, lub hli no tsis nco qab saib Facebook thiab TikTok lawm li lawm as, thiab muaj npaum koj los hais na. Tiag tiag li hos yog, koj paub puas saib ib qho na, paub tias yawg Ntxhoo ntawd, xyov yawg mus tso tsis los mus tso kuv na, mas cov tib neeg mas ruam yawg tsheej kab sa thais yawg xwb tiag, muaj yawg lais xub li ntawd xwb tiag yawg. Mas ua rau yawg yeej tsis paub mus tso tsis tso kuv tag li thiab. Ho cov neeg ntawd los yeej ruaj tsis tau pom yawg dua li thiab. Yawg taub tau tsheej tsum mov los cov neeg ntawd yeej tsis noj li thiab. Tsuas tuaj thaij thiab lais yawg Ntxhoo ntawd xwb tiag. Yawg tsuas tau ib tug niam mos ab 13 xyoos thiab mas, lawv mas ruam yawg tsheej kab sa thais duab xwb tiag, hais tiag tiag li. Kuv mas xav nrov yam ntawd xwb yog. Ho nrov xwb mas yuav yooj yim xwb. Seb koj nyiam nrov teev los nrov ceev xwb thiab. Yog koj nyiam nrov teev no mas koj ua xyoo no mas nws xyoo mas nrov. Ho koj nyiam nrov ceev ces ua ke xyoo no ces nrov kiag xyoo no xwb thiab. Ho nrov ceev ntawd ces koj kwv ciaj kwv txuas mus caum neeg tua, caum poj niam me nyuam tua xwb ces tib pliag xwb ces koj nrov li nrov yog, koj tseem nrov tshaj nkawd thiab. Yog koj yuav nrov keeb no mas koj tsum tau hu nkauj ne, ua movie ne, los ua khoom ua lais ne, xav nplej ne, niam li foom li thiab no mas koj nrov keeb os yog koj xyoo no mas, lwm xyoo koj thiaj nrov, koj ua hnub no mas puag lwm hnub mas koj mam nrov yog. Seb koj nyiam nrov ceev los nrov keeb xav. Kuv tswv yim ces li no xwb thiab, thiab koj ces koj xav nrov ces ua li kuv hais ob lo nke no xwb ces koj nrov xwb mas yog.